Шупашкарта пӗлтӗрхи суйлав хыҫҫӑн депутатсен пухӑвӗ халӑх программине йӗркеленӗ. Унта ҫынсен ыйтӑвӗсене тӗпе хунӑ. Единая Россия парти те ҫакнашкал программа хатӗрлесшӗн. Ҫавӑнпа Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсен шухӑшне пӗлтерме пултараҫҫӗ. Вӗсемех суйлав программин никӗсӗ пулӗҫ. Кун пирки паян пресс-конференцире пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхне суйланӑ чухне халӑх программине хатӗрлени ытти регионсемшӗн те тӗслӗх. Пӗлтӗрхи утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗччен 330 ытла ыйтӑва тивӗҫтерме пултарнӑ праймериза хутшӑнакан кандидатсем. Ҫавӑн пекех 340 хушӑва шута илнӗ, вӗсенчен пысӑк пайне 2016 ҫулта пурнӑҫланӑ. 150 ыйтӑва татса пама укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Алькешре ача сачӗ тӑвасси, Шупашкарта ҫӗнӗ шкул уҫасси. 2016 ҫулхи бюджетра ҫавӑн пекех Чӑваш Енӗн тӗп хулинче ача-пӑча лапамӗсем, велопарковкӑсем, тротуарсем тума палӑртнӑ, ҫулсене те ҫутатасшӑн. Пресс-конференцире Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов суйлав умӗнхи парти сасӑлавне хутшӑнассине пӗлтерчӗ. Вӑл Патшалӑх Думин депутачӗ пуласшӑн. Единая Россия парти кандидачӗсем Патшалӑх Канашне суйланма хӑйсен кандидатурисене ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен тӑратма пултараҫҫӗ. Праймериз ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче республикӑри 236 суйлав участокӗнче иртет. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов, Республика.